Naaiv hitv se yie mbuo zingh dorng yiem zunv mv diuh ziouc nyei. Mv diuh ziouc se yiem hlang haic nyei. Leih ga'ndiev ndau, ga'ndiev hitv mbuo buatc naaiv ndau ga'ndiev kuangx 300 siqv. Naaiv zatv daaih bun mbuo mangc oc. Naaiv ndau ga'ndiev naaiv se hitv mbuo buatc naaiv se ninh domh ndaaih, mv diuh ndaaih se oc hlo haic nyei. Naaiv diuh maaih aav lamh lemh go 600 lengh ciqv. Yiem huaav ziouc dauh daaih taux huaav se lamh maaih lemh go 600 lengh ciqv. Naaiv yie aengx qiex naaiv bung daaih ziux dien bun mbuo mangc oc. Ndau ga'ndiev maaih norm nzangv nor ni. Ndau ga'ndiev naaiv norm se nzangv lorqc. Nzangv-maaiz. Naaiv mbuo buatc hnangv nor cuotv se za'gengh hlang haic nyei diuh ziouc aac. Maaih 200 lengh ciqv beiv. Naaiv diuh se domh ndaaih duqv hnangv, duqv naaiv i biaa hnyangx aqv. I biaa hnyangx lengh zaeqv domh ndaaih, daaih se yiem wuov jiex jiex. Naaiv, daaih se gan wuov nziec ndiev oc. Wuov zanc se, wuov zanc se maaih diuh ziouc ndiev hitv mbuo buatc zungv ziouc dongc wuov. Ih nor, ih nor, naaiv mbuo buatc zungv deix i norm ziouc dongc naaiv wuov zanc se yiem naaic aengx, naaiv gauh se yiem huaav. Huaav wuov, mv diuh se gauh yiem huaav qiex. Gan zouv huaav, huaav zingh dorng maaih deix ganh zoux la'bieiv wuov. Nyanc naaic maaih i jiex norm cie norm zoux la'bieiv naaic wuov. Gan zouv naaic se qiex, hitv ih zanc mv diuh ziouc naaiv ninh mbuo kuv tutv guaix wuov. Naaiv mv diuh ziouc naaiv, wuom hlang daaih wuom kuv yiem nzengc aqv. Gauh se gan zengv gan zengv naaiv jiex. Mv diuh se wuov zanc nyei gauh. Naaiv, gan zengv naaiv se aengx faaux huaav. Faaux huaav se aengx mingh ndiev damh saengv. Mangc, mingh gan zengv a'qangv daaih heuc aqv.